Mamalakis raamatu lugeda ja arutada. Hea uudis, et praegu autor andis meile lubadus, et me tõlkime ja kirjastame seda raamatu. Ja loodame, et kui ta tuli maes, siis raamatu on valmis. Loodame. Nagu me siin ütleme ja tunneme, et salaviisi asjad kulgevad. Tõsi on see, et me oleme täna, siis professor Mamalakis on ostnud ära lennupiletid Bostonist Tallinnasse maikuuks. Ta tuleb meie konverentsile ja kui me küsisime siis tõlke ja kirjastamisõigusi Eesti ja nüüd esimest korda meie pool vene keelde. Öeldi, et kreeklased taotlevad vastavad tuba juba 2 aastat, et varuga kannatust jagabki pihta, siis meile kõige pea tuli kirjad vabad valik ajal kuulata nii-öelda järele. Aga hakkame pihta sealt, kus meil eelmine kord pooleli jäi, just kui niiviisi üsna noaga lõigatud, aga ometigi väga tähendus rikka koha peal, mida ma isegi seedisin päris pikalt oli see karistamise teema. Aga enne veel, et koos tööpäevast välja astuda, tuletame meelde mõnede lausetega eelmise ja võib-olla ka üleeelmise korra nii-öelda põhisõnumeid, mis on enim meelde jäänud või ka vajapealse saargi elus meelde tulnud. Mõned tarkused ära. Minul on ülihangud sellest, siis teie sellest esimesest osast. Mulle tuleb kogu aeg see meelde, et ma ikka kogu aeg reageerin, mitte ei vasta. Ja et see reageerimine on tegelikult ainult minu enda tunnete väljendus. Ma reageerin selle pärast selliselt, et ma tunnen ennast halvasti. Mida me ei peaks tegema. Ei peaks reageerima selle oma tundede. Ja see on üks põhisõnumeid selles raamatus teha vahet reageerimisel, ehk niisugusel lühiajalisel enese, siis kas väsimusest või mis iganes tunnete ajale kuidagi just nimelt reageerimisest ja teine siis vastamine, mis tegelikult tähendab nii-öelda enese seisundi saavutamist, häälestamist ja selles koos lastega kontaktis viibimist. Aga see, et me juba ära tunneme, on väga-väga suur võit. Meil just praegu oli all koosolek ja õpeta Marko tegi nii võimsaid katseid, et tuletõrje signalisatsioon hakkas tööle. Marko muidugi jooksis kohe mööda kooli ütles, et minu süü ise oli näost tahmane väga õnnelik. Aga lapsed reageerisid ja siis ma reageerisin ise ka ja ütlesin, et kohe lähen rääkima, kuidas seda teha ei tohi. Kas veel midagi on, mis on olnud õle kõrreks? Mul on olnud esimeses korras see lause, et lastel tuleb oodata käituks lastel. Ja ma kogu aeg tunnen ära, kuidas ma ootan, et nad käituksid nagu väiksed täiskasvanud. Ja nii kui mul tuleb meelda see, et aga ta ongi lapse, see on õige reaktsioon ühel väiksed lapsed, siis see kasvatab kannatuse kohe täiesti teisele tasemele. Väga õige. Meile tundub ka, et see autor niivõrd täpselt midagi sõnastab, et see aitab muuta enese mõte. Ja kui muutub meie mõte, siis tegelikult muutub reaalsus. Muudad mõte, muutub elu. Madis. Mulle muidugi ei muuda see mõte, et tegelikult sa lapsi kasvatad just need rasket ja tehtikud. Mitte siis, kui on hästi jooksud, et nüüd õpetaks meil. Ja autor isegi ütleb nii, et kui me oleme
soovinud, et meie areneks ise inimestena ja et meie lapsed kasvaksid tegelikult sisemiselt, siis sellele lootusele vastus on need raskused ja võitlused, mida elu meile annab, sest ainult või põhiliselt nende käigus toimub õppimine. Kui on kõik rahulik, siis tegelikult on niisugune hingetõmbe aeg, aga midagi tõeliselt väärtuslikku õpitakse siis, kui on väga keeruline. Peeter? Mul oli lihtsalt kodune elu kohe tõi ühe küsimuse tegelikult juurde, võib-olla hetkel, või mingi aeg on nüüd seda ka puudutada, et mis siis saab, kui tekib vahendajad seal laste vahel. Ühega on nagu lihtne, et koolis ja kodus ka juba rohkem lapsed, siis kui nad oma vahel hakkavad reageerima, et kuidas siis nagu saab niimoodi, et kõik pärast on õnnelikud on. See on väga õige selline nähtus, nagu loodusnähtus, et kodus ju kõik hakkab levima, te teate seda Fitzroopi koomiksit või karikatuuri, kuidas keegi vaene venike saab tööl ülemuse käest kõvasti mööda päide jalgu ja siis tuleb elab ennast seal, ma nüüd nii õigesti täpselt mäletan, lapse peale välja, laps elab koera peale välja ja koer, siis võtse on see nagu nii-öelda reageerimiste jada. Aga nüüd autod tegelikult osades, mis meid ees ootavad, neid on ette valmistatud, neid slaide meid päris pikalt tegelikult, et isegi kui Irina lubab meil piisava sagedusega kohtuda, me selle nii-öelda õppeaasta või hooaja sees ei saa raamatut läbi. Kuigi meie seas juba on inimesi, kes on selle tellinud ja originaalkeeles läbi lugenud, aga tore on koos vestelda ka. Et tema ikkagi ütleb nii, et sageli lapsed, kui nad lähevad oma vahel, üks nakatab teist millegi negatiivsega, siis nad tegelikult otsivad ikkagi suhet või kontakti vanemaga. Ja ta toob jälle väga huvitava eristuse, me kõik oleme harjad, kaasatud meie, kes oleme kõrgharidusega pedagoogid, teame sellist väidet, mida tema nimetab klišeelikuks, et lapsed otsivad tähelepanu. Ta ütleb, et lapsed ei otsi tähelepanu, vaid lapsed otsivad kontakti, nad otsivad suhet. Ja ütleme, pahandusega on neil seda ka võimalik saada, kuigi see on väga intensiivne, sest vanem ärritub selle peale, kui lapsed omavahel näiteks näeklevad. Ja see muidugi tegelikult töötab vastu meie eesmärkidele, aga see suhe, kuigi negatiivne, on garanteeritud. See, et vanem tõstab pilgu arvutist või toidu tegemise juurest või telefoniga rääkimise. Aga võib-olla kui nüüd tohib, ma ikkagi kalvan kõrvale, kuigi ma tõotasin endale vastupidist, et rääkida pere laste vahelistes suhetes on tegelikult sama huvitav teema kui ema ja isa oma vahelised suhted. Ja tõsi on ka see, mida me näeme koolis, et lapsi mõjutavad õdede ja vendade vahelised suhted mõjutavad lapsi tegelikult samavõrd kui suhted ema ja isal oma vahel ja lapse ema ja isaga. See on teema, millega tasub kindlasti tegeleda täiesti nii-öelda omate eesmärgiga. Kuidas tema jällegi meie autoriteetne autor nimetab, kasutab negatiivses tähenduses sõna manageerimine. Ma praegu ei tulnud muud vähe, et nii-öelda see peresuhete manageerimine, et õed vennad oma vahel, see on täiesti omaette teema, aga see kindlasti vajab tegelemist. Võib-olla ei julgeks praegu seda ikkagi aega kuritarvitada ja hakata siin midagi omadest kogemustest rääkima. Aga on vaja õdede ja vendade vahelisi suhteid korraldada. Aidata neil üksteist armastada. Ja nüüd ma ikkagi libastun, ma hoiatan ette, et meie peaaegu 30-aastases perekonnas on suured lapsed, kes on täiskasvanud
ja väikesed. Ja ikkagi me oleme öelnud nii, et see on meie peres üks ilusamad asju, on see õdede, vendade, oma vaheline suhe. Et see, kuidas need väikesed naalduvad suurtesse, võibolla ka sellepärast, et need suured vennad on peaaegu sama vanad kui nende klassikaaslaste vanemad. Nagu tahab ka noori vanemaid või tunnevad siis seda niisuguse hästi noore põlvkonna täiskasvanud hoiakuid. Ja on ikkagi küsimusi, milles just nemad on autoriteedid, kõik, mis puudutab neid digitehnoloogiaid ja mitte kuidas tehniliselt kasutada või kuidas suhtuda ja käituda. Kas midagi on meil jäänud oli küsimuseks või ma ei tea, kas ma üldse suutsin vastata? Võibolla ikkagi, et mitte jääda juba Peetri ees võlgu, ma julgeksin öelda nii, et kui mida õpetavad ütleme need juhtimiskonsultantid, et kui gruppis on agressioon, siis hea liider tõmbab selle enda peale. Ja kui peres on ka mingisugune jama, siis peres vastutavad on hea, kui kanaliseerivad seda enda suunas ja siis seda muudavad negatiivse positiivseks. Veel viimase sissejuhatuse lõiguna ma jäin ka võlgu, ei tulnud meelde üks näide, mis oli slaidil kirjas, kui mäletate 2- ja 4-aastase tüli, et mis seal siis juhtus. Lugesin üle, tuletasin meelde, et autor räägib oma lastest, kuidas tema 2- ja 4-aastane laps otse sama 4-aastane kogu aeg lõi 2-aastast ja karjusta peale, jos on ka käitus tema kallasti. Ja kui ta oli ka 7. kord keelanud, siis ta järsku, eks ole, karjatas, et lõpeta see kohe midagi sellist hästi kõvasti. Ja siis see 4-aastane tardus, niimoodi jäätunud vaatas teda, tema seda välja silutatud kätti ja sõrme, aga veel ise ütles, et lõpeta karjumine kohe. Ja ühesõnaga, ta tegi ise täpselt seda, mida ta keelas teise teha, et ta karjus, ta oli vihane ja siis ta sai aru, et ta nii-öelda mudelina, mis on ainus, mis töötab ise risti vastupidi käitus ja toob siis negatiivse näitena ise ennast. Kui reageerijat, ühesõnaga, et sellest tuleb ainult alba, et vahe on siis selles reageerimisel ja vastamisel. Ja sellega me läheme nüüd edasi, olete nõus. Ja me jäime sinna, kus me rääkisime, millised on need enam levinud reageerimised. Enam levinud impulsid, mis meid nii-öelda kuskilt tabavad. Me teeme nii, nagu me oleme harjunud, aga need tegelikult ei toeta meil pikalisi eesmärke. Ja meil oli jutt karistamisest ja siin tegelikult oli meil mustvalgel ka definitsioon, mida me ei taibanud leida nagu prille nina peal. Et distsipliin on vastus, pidev vastus laste halvale käitumisele, mis toetab nende õppimiste kasvu, sõlmab piiride seadmist ja tagajärgede määramist. Ja siin on nii-öelda see proaktiivsus või profülaktilisus võtme sõna, et kui on ette näha, et mingisugune asi võib minna käest ära, siis on hea selleks kõigepealt ise ennast jälle häälestada. Ja siis on hea öelda, et kui midagi läheb nii või naa, et siis võib juhtuda nii või naa. Lähme edasi. Anti. Järgmine keeruline teema ja tegelikult see on ausetöödes, kui ma seda vaatasin, ma tunnistasin ka enese suutmatust lõpuni mõista, nii nagu karistamist, nõnda ka vihastamist. Sellepärast, et tegelikult on ju vihal ka teatavad, kus ole nii-öelda need positiivsed variandid.
aga kuidas nende vahet teha? Nii siis mõnikord lapsed vajutavad teatud nuppudele. Vihastamine õpetab lapsele, et ta ei meeldi teile, et ta on halb. Ja siit tuleb väga huvitav jällegi tema üllatavalt selline fenomenaalne täpsus väljendites. Irina saatis meie kooli õpetajatele mõned linkid tema loendutega õpetajatele. Ja seal ta teeb väga selgelt vahet, ütleb nii, et päris ilmselgelt seda tööd on väga raske teha, kui te ei armasta lapsed, loomulikult te kõik armastate lapsi. Aga te peate olema veendunud, et teie lapsed tunnevad, et nad meeldivad teile. Ja mõnikord lastel võib jääda tunne, et kas kodus või koolis, et nad ei meeldi meile. Või vähemalt kui me vihastame, et nad tunnevad, et nad ei meeldi meile. Järelikult, et nad on halvad. Lapsed polema tegudest teadlikud, see on see sama, et nad käituvad nagu lapsed. Nad on lapsed ja neil ei ole ka teadlikust, kuidas nende teod ja käitumine meid mõjutab, kuigi mõnikord on üks ka niisugune klišeelik mõtlemine, et ta provotseerib, ta nimelt, ta juba teab, kuidas mind endast välja ajada. Ja tegelikult mingis mõttes lapsed ongi ja mingitel põhjustel nad meile peegeldavad meie enda arengu ülesandeid. Et nad leiavad need nii-öelda nupud üles. Nad kogevad need meie emotsionaalseid reaktsioone, aga kui selleks on viha, siis ei ole see, mis töötab vastu meie nii-öelda igavikulistele eesmärkidele. Mis siis on vastamine, on kannatlikkus. Eelmine kord me rääkisime, et kannatlikkus ei ole see, et me niimoodi siis küüned peopessa surume ja üritame hingata ja hästi sellised järeleandlikud olla. Vaid see on, lihtsalt julgeksin öelda, teine teadvuse seisund, niisugune olukorda ja last päriselt mõiste, nägev natuke nagu kõrgeval tasandil. Me oleme kannatlikud, me laseme õppida ja me teame, et sellega see käib nii-öelda halva käitumise sees, aga õpetame samal ajal, missugune käitumine on vale. Kannatliku selle, et me lepime, et me talume piire seadmata. Sellepärast, et ühel hetkel ikkagi kukub see viimane tilk karikasse, tajub plahvatus. Ja see on ebatõhus. Pigem siin see kannatlikus on mõistmise või nägemise tähenduses. Õpime jällegi ennast tundma, teame, kui oleme ise väsinud või kuna meil on suurem kalduvus vihastuda, siis jällegi proaktiivsena enne kuhugi minekut, enne mingisuguste nende keerulisemate vööndite, nagu näiteks see hommikune tulek või külaliste vastuvõtuks valmistumine, et siis teha kokkulepelt seada piirid ja ka ise ennast häälestada. Näiteks kunagi ma mäletan, üks koolitaja rääkis, et kui ta tuli kuskilt Eesti teisest otsast mitmepäevased koolitused, mis oli viis last, siis ta teadis, et alati ootas teda kodus ees seapesa ja ta tuli, ta tundis, et ta on teinud suure töö ja see on olnud emotsionaalselt niisugune rikastav ja siis ta saavub oma väiksesse õnnetusse koju, kus on täielik kaos ja siis toimus tema see murdumine seal. Ja siis ta taipas, et kui ta tuleb Eesti teisest otsast, ta peab poole tee peal helistama. Ema läheneb, tehke kodukorda. Ja tegelikult see töötab. Ja asetades ma kasutan seda. Ei, lihtsalt. Selles mõttes, et me lahkusime koos, kui kodu oli korras. Ma soovin samasugusesse naasta. Nii, ja võt siin mul on sõpeta Eveli läks ära. Oled kuski läks ära. Mõtlesin, et küsiks tema käest seda.
et ma ei julge võtta riski ja rääkida pühade isade õpetusest vihastamise kohta. Et see on juhul, kui see on, ma saan aru, seotud suure inimese tundmisega, mis on võimalik ainult tänu suurele armastusele ja isetule armastusele, et võib vihastamine olla nagu hea kirurgiline operatsioon. Aga ma arvan, et väga vähesed on sellel tasemel. Nii siis pigem see vihastamine räägib sellest, et me oleme segaduses, me oleme lõksus, ummikus kuidagi, et miski meid ähvatab, me ei valitse olukorda. Ja see puudutab jälle meid, mitte lapsi. See ei tähenda, et nemad on sõnakuulmatud või käituvad halvasti, nad lihtsalt on lapsed. Nii siis, kui hakkad vihastuma, esimene asi tunne ära, ma vihastun. Astuda samm tagasi, rahuneda ja siis jällegi, et leida see selgus, mis toimub. Taaselt saad aru, see asi ei ole seda väärt, et ma praegu vihastaksin. Kui tegelikult pisi asi, selle me nagu rahulikult lahendame. Ja milline on siis see tõhus vastus? Sest ta õpib. Mis teda tuletab? Õpib elu. Õpib ise endana. Elama ise endaks saama. Kuid kui me oleme sageli vihased, siis on meil tõsisel probleem. Nii siis enamus asju, mis lapsed teevad, ei ole väär vihastamist. Nad teevad neid asju, mida lapsed ikka teevad. Ja kui see meid ärritab, siis meil on midagi, mis otsib ravi või leevendust või tervendamist. Ja lapsed on meile siin headeks diagnostikuteks. Näitavad, et me peaksime nende nuppudega, millele nad vajutavad, pöörama isiklikult ise enda sisse poole tähelepanu ja püüdma tasapisi terveneda. Ja täname lapsi peegel pildiks olemise eest. Nii siis veel nii-öelda need ebatõhusad enam levinud reageerimised. Meil oli karistamine, mis tavaliselt ajas debassi hullemaks oli vihastamine. Ja nüüd siin järeleandlikkus. Madalad ootused. Kõik on lubatud. Et need samamoodi õõnestavad pikaajalisi eesmärke. Mõnikord vanemad muretsevad just, et nad on liiga äkki kurjad või ranged või mõnikord me oleme ka nii-öelda ambivalentsed. Et me oleme olnud ranged, siis me hakkame seda heastama, sest meil on süümekad ja hakkame kõike lubama. Ja siis või ka teine hirm, et kuidas mu laps ikka peab kõigi nende raskustega toime tulema, et üritame neid säästa. Ja meis ei ole jõudu näha kohe sellega, et seada piire ja ei tule toime sellega, et lapsed meie siis seatud piiride peale protesteerivad, neid üritavad venitada või katsuvad, kas nad tõesti peavad, vihastavad, et see, mis siis tuleb nende poolt nii-öelda loomuliku reaktsioonina, nakatab meid. Sest see nõuab meilt jõudressursse. Ebatõhus on ka see, kui meil on väga madalad ootused lastele või me oleme nii-öelda hästi tublid kanaemad, kanaisad, et me korraldame nende elu täitsa nii muretuks, et nad võiksid elada nagu printsessi ternedera. Seda on päris huvitav kuulda, sellepärast, et tere rehval, no? Sellepärast, et siin
siin on lõks see, et me oleme nii-öelda liiga hea või liiga püüdlikud vanemad. Ja jällegi meie lapsed ei õpi. Reaktsioon üle hoolitseda või kõike ära korraldada ei ole lapse huvides. Nad peavad tulema toime raskustega, et kasvada. Või päästate lapse raskustega kokkupuutumisest, poputades või kogu aeg järele andes, kaotab ta lugupidamise. Seda kuskil seal nii-öelda kaubanduskeskustes ikka näeb. Kuidas väike dirigent sellist kuulekat orkestrit organiseerib. Kui üle hoolitseda, ei õpi lapsed tundma enda potentsiaali. Jällegi meie jaoks raske on olla kindlameelne ja õpetada ise hakkama saama. Aga veelgi raske on elada ära meelitatud lapsed. Kas on teil mõtteid, on teil küsimusi? Vahest võib läbi rääkimistesse asuda. Sead piiri, et vaata, viis minutit veel teleka vaatamist. Kuidas see viie minutit pärast tuleb ainult kaks minutit jäänud selle saate lõpuma? Äkki võiks ikka lõpuma olla? Kas see on väga huvitav, et mul tuleb praegu siin meelde psühhiaater Kireeni õpetus. Uuringu põhjale Vietnami sõja veteranidega. Kas te kuulsite seda? Kas kellegi tuleb see hästi meelde, kes on seda kaks korda meie juures rääkinud? Keda teine kord viidanud? Ma loodan, et ma praegu ei eksi. See on niimoodi, et kui ühesõnaga uuriti neid, kes Vietnami sõjast kõige paremini väljusid, psüühiliselt üldse igasugustest keerulistest, siis juba sõjalistest olukordadest tulid nii-öelda eluga tagasi. Ja neid uuriti üli põhjalikult ehta ameerikaliku psühholoogia meetodi või viisi. Ja siis leiti, et neil on üks erinevus, on see, et nende nii-öelda edukate ellujääjate süsteemis oli viga. See nii-öelda see halastuse viga. Et kui teisi õpetati nii-öelda õiglaselt, et kui eks ole, et nii on näiteks kokku lepitud, siis nii on. Kui karistus peab järgnema, siis karistused saavad nii-öelda juriidiliselt korrektne või selline nii-öelda õiglane. Ja see viga süsteemis oli selles, et nendes perekondades oli kas keegi vanaema või keegi, kes sellele kõigele vilistas. Ja lapse nii-öelda alati kas ära päästis või ära rääkis tema eest. Ühesõnaga, olukordes, kus kindlasti laps oli tollel ajal, siis väärt, ütleme, oli ära teinud õiglase naateie, kus nii-öelda sisse kukkumine oli täitsa kindel, oli keegi perekonnas, kes lihtsalt halastas. Ja nendel oli siis kogemus sellest, et ka kõige keerulisemast olukorrast on olemas väljapääs, et ka siis, kui ma mingil juhul mul ei ole võimalik sellest pääseda, on keegi, kes tuleb ja mulle nii-öelda armu heidab või eks ole teeb võimalikuks minu ikkagi. Mitte kahjustamise olukorras, kus ma olen selle täiesti ära teeninud. Et sellepärast, ma muidugi tean, et emad ja isad suhtuvad ja peavadki suhtuma asjasse erinevalt. Et ma usun, et emad annavad seda kahte minutit. ei tea, ei julge siin nii seda piiri tõmmata. Aga ma mõtlen, et hea, kui lapsel on mõlemad kogemused. Et on see, et on midagi läbi räägida, kui see ei ole, kui ütleb nii-öelda kahe minuti määringus. Aga on ka hea, kui ikkagi on midagi nii on ja siis tuleb see frustratsioon ja meelepaha ja elame selle üle eluga edasi. Aga ma arvan, et see halastuse momenti kogemine, see on hästi oluline, et ma kuidagi ikka pääsen. Kas või mingisugusel lähen eksamile ei saa küsimusest aru, aga kuidagi ma ikkagi
lähen millegi peale välja, näiteks. Raske tõmmata piiri. Nendest näidetest me eelmine kord rääkisime, et kus siis see ära elitamise normaalsete piiride seadmine on. Siin olid need näited, et kui laps ei saa minna kodust välja, sest ainsad püksid on paras, ainsad lemmikpüksid on pesumasinas, siis olukord on kehv. Aga et kui laps saab ise valida endale sünnipäeva menüü, siis see on igati mitte ära elitamine. Nendest on eelmine kord juttu. Aga ta ütleb, et piir on ka nii-öelda subjektiivselt tunnetuslik, et asjad on liiga kaugel, kui tunnete, et olete lõksu püütud või nii-öelda lapse ohelik otsas viimas sellest kõigest ja kogu pere on lapse pantvaam. Ja ikkagi, et edukad olla, peavad lapsed õppima, kuidas leppida sellega, et kõike ei saa. Järelikult on vaja ja seda, et kõike ma alati ei saa, aga seda ka, et on raskeid olukordi, kus siiski kõik on võimalik. Ja kui me lapsi armastame, siis varem või hiljem me seisame silmitsi väljakutsega, kus on vaja õpetada seda, et ma mäletan ise ka, kui meil olid pojad väikesed, ma olin täiesti kindel, et hea ema on see, kes ikkagi kõik poegade soovid täida. Ma püüdsin väga. Ja siis üsna tervistav oli, kui 10 aastat hiljem ei öeldes päris mitmel asjale kuskil poes või olukorras saad aru, kui hästi see lastele mõjub. Õnneks siis oli juba isa selline, kes arvas, et tüttelik tuleb kasvata nii, et kõik mida soovid täita. See oli naaliklik. Nii, see on väga huvitav, lugesin seda väga-väga mitu korda, et ikkagi kahtlustades siin ise enda ära tundmist. See sama mikromanageerimine, et meile tundub, et me oleme ikkagi elukogenumad ja et meil on nii palju vanemlikke nõuande, et kuidas elus asjad käivad nii ja teeb naa ja et sellises olukorras on õige käituda nii, et just nimelt veel, kuidas mõelda, kuidas käituda, näed siin nüüd targutel täiskasnudele ja tähtub, et see on väga vale. See on hea uskne naiivsus ja see kahjustab. See on päris selge, eks ole, et me näeme, et lapsed mingisuguses keerulises olukorras. Me juba kardame, et ta teeb vale valiku, kannatab tagajärgede käes. Aga autor ütleb, et see tuleb lastet juhtuda. Et me üritame neid, eks ole, kaitsta vigade tegemiste valusate õppetundide eest. Ja see tundub niivõrd mõistlik. Aga tema vanemaks olemist defineerib teisiti. See on, eks ole, et just kui tuleks koduste koolitöödega koju, et meie matemaatikat nende eest ei tee ära, sest me teame, mis siis järgmeval koolis juhtub, kui ta ei ole ise harjutanud. Aga elu, mis on keerulisem kui matemaatika, me tahame ära lahendada, anda valmis vastuseid. Tee nii, mõtle nii. Ja laps saab aru, et ei oska ise mõelda. Ja selle reaktsiooniga on seotud ka kalduvus, kui me oleme juba niisugused läbinägelikud olukordades. Et sul on see külg vaja parendamist ja see oskus sul, eks ole, et me oskame näidata nii-öelda puudusi, kui sa sellega tööd teeksid. Kardame, et laps ei õpi, kui me ei osuta, aga see kahjuks mõjub neile halvasti. Ja need samad vanemad, neid iselamustab ka see, et nad ei tunnusta laste häid valikuid, mõeldes, et laps läheb uhkeks, kõrgiks,
kaotab või siis soovi püüda või reaalsust tajub. Aga nüüd teise panevad jällegi teise põhjuse. Kritiseerivad lapsi, siis mitte neid nii-öelda vigadest säästa, vaid lihtsalt sellepärast, et kui neid on väga palju lapsepõlves kritiseeritud, et mis sa oled niisugune, mis sa oled naasugune, teevad seda kordusena, sest see mudel. Ja laps tunneb endal kriitikat, aga mitte armastust. Ja suhe läheb negatiivseks, pingeliseks. Koolis me räägime sellest palju, kuidas hoida suhet positiivsena, keskendumist positiivsele. See on hästi kerge, need samad vigade parandused on siin süütu meetud, aga üldse korrigeerimine, et see on väga kerge tulema. Ja ta ütleb karmid sõnad, et need, keda te olete kogu aeg parandanud, ärge oodate, et nad tulevad teid vaatama, kui nii-öelda leib laua ja rätiku all. Neil jääb meelde see, et nad elasid kriitika rahe all. Vastamine oli see, mis innustas last mõistma isiksust, saama kontakti isiksusega, aga see kriitika nii-öelda keset nendab käitumisele, kuigi sageli me oleme ju nii-öelda psühholoogias õppinud ka, et kritiseerige käitumist, aga mitte inimest. Aga võt selline pidev kriitika ei tohi olla ka käitumisele, sest lapsel on valus ja ta tunneb, et teda ei austata. Selleks, et õppida, peavad lapsed sama mõelda, tunda ja teha vigu ilma kriitikata. Kuigi meil on vaja neid ka nii-öelda parandada ja öelda positiivses võtmes, mida teha, kuidas teha, kuidas mingis olukorras käituda. Ja mida ta kordab nagu mantrat regulaarselt, antke aega, antke ruumi, olge kannatlikud. Need on kõik pikaajalised protsessid. Laps on protsessis, meie oleme protsessis. Oleme koos. Reageerimine uhkusega. Selle samal mündil teine külg. Oleme nii tubli laps. Isegi kui ta on, aga see, kui me läheme sellest uhkeks või soovime, et lapsed näitaksid meid nii-öelda heas valguses, ega näitaks halvas valguses, siis ikkagi me lähtume jällegi nende enda sellistest ambitsioonidest või vajadustest olla väljapaistvate lastevanemad. Ja see õpetab neile seda sama tegelikult mitte austust. Lihtsalt kõik, mis meie toimub, on see, et me õpime. Lapsed õpivad tegelikult meie ka. Mõnikord õnnestub hästi, mõnikord mitte. Ja kas siis see nii-öelda kritiseerimine või uhkeldamine nende üle ikkagi näitab, et allikaks oleme meie emotsioonid, aga mitte ei ole see nii-öelda teise keskne, tema keskne, sinu keskne. Järelikult see nii-öelda sohe või kontakt ei ole ehke või terve. Nad ei ole meile uhkuse või häbi tunniseks. Nad on lihtsalt, et õppida ja meie oleme, et aidata õppida.
ja kõik see on üks teekond. Annab autor nõu. Olen sulle juhke. Vaid ütle, ma märkasin, et jagasid vennaga mängu asja. Märkasin, et olid kannatlik. Nägid tõesti kõvasti vaeva. Ja siin, kui te mäletate, meil oli nendeks meetoditeks kolm põhilist asja, kui te mäletate. Esimene oli see, kes me tegelikult oleme. Teine oli, kuidas me käitume. Ja kolmas, kuidas me käitume, kuidas me suhtleme. Ja kolmas oli, missuguseid sõnu me kasutame, kuidas me räägime. Ja näete, siin on ka nii-öelda verbaalselt need igavikulised väärtused. Teisega jagamine, kannatlikkus, nii-öelda see suutlikkus teha pingutust või sisemist tööd. Et kui seda ka sõnaliselt märkida, siis omandab tõenäoliselt teadlikuma väärtuse. Aga sageli piisab ka sellest, kui lapsed midagi head nii-öelda või rõõmustavad on teinud nii lihtsalt olnud, siis minu arust on ikkagi seda väga tore öelda ja autor ka ütleb näiteks, et meil oli täna nii näiteks rahulik hommik või nii õdus mõnus õhtu või midagi sellist. Et märgistada, anda tähelepanu sellele, mis on see, mida me loodame ja ootame, missugusena me usume, et on see parim viis. Kas teil on kommenteerida, jagada, küsida? Ma saan sellest niimoodi aru, et soovitud on, et mitte nagu last kui isikult kommenteerida, et sa oled selline, et oled tubli või oled sulle uhke, aga see on tegevus, et sa tegid seda hästi. Ma muidu eelmine slaidi, kus küsimus öelda, et sa oled tubli poiss, et see on nagu halb. Aga see ei väljendu seda, et ma olen sellest niimoodi uhke, ma just ütlen, et on tubli poiss. Aga parem on öelda, et ta on tubli sellepärast, et tegi just seda asja hästi. Isegi fikseerida see, et näiteks, et mille pärast sa olid tubli, et isegi ei pea ütlema, et sa olid tubli poiss, vaid näiteks, et sa nii toa ära koristanud ära, et juba see, et me seda nii-öelda markeerime või nagu tähele paneme, just kui alla kriipsutame ja ise siirate selle üle nii-öelda nagu rõõmu tundes. Ja siin tegelikult mingis mõttes on ju lapse pingutus. Ma saan aru väga palju kordamõttu seda. Seal on ütlevad selliselt veel, et isegi võib-olla ole lapse pingutada seda tegevust. Minu kuule tõrjetab, et see imestamine on mis ainult, see on tuhatud. Sest kui sa pead seda tegevust kordamõttu liitma, siis tegid lapse ka mida tõdeks. Et ei tulnud üldse hea. Kordan meil ütleb, et tuleb rääkida enda tundest, et ma olen nii tänulik või ma olen nii rõõmus või mul on nii hea olla ja tänus, noh, et kuna sa ja siis ütleme, see mingisugune täpne suhteliselt objektiivne mingisugune tegevus, näiteks just et te nii hästi koos mängisid ühiste asjadega, et mul on sellest nii suur rõõm või mul on õhtu korda läinud, et see valmistab mulle rõõm. Aga noh, samas jällegi see autor kogu ütleb, et tegu ei ole tehnikate või meetoditega, vaid ainult sellega, kuidas ise elada sellises seisundis lakkamatus siis olemise tasandi, et märgata, mõista, tajuda nii-öelda seda suurt pilti ja olla lapsega selle nagu ühenduses või kontaktis, mis ongi kuidas on, ma ütlen, väga elus müsteem. Ja kui see
nii-öelda kõik on õige, siis need nagu sõnad tulevad ka ise, aga selg on see, et see kõik on õpitav ja samas nende oskuste omandamine aitab üle luua seda seisut. Täna meil oli just viienda klassiga väga huvitav tund meetodi põhjal, mida me õppisime õpetaja Taaniliga võimasti ennetuse programmi raames. Ja see on väga huvitav, kuidas mõtteviis on viimastel kümnenditel või noh, siis kui ta aktuaalseks muutuse toimunud, et ei mitte seal kõne info jagamine, et see kui kahjulik kõik see meile mürgid ja nii edasi on, et arstid ju teavad, mida see teeb, aga paljud suitsetavad või seal karistusega hirmutamine või miski. Et ükski meetod ei ole tõhus muu peale isiksuse tugevdamise, suhtlemise, oskuste, kasvatamise. Ja neid me siis täna õppisime, et see sotsiaalne tervis, sotsiaalsed oskused, nad on eeskätt õpitavad ja harjutatavad ja omadatavad. Tõsi, meetod number 1 on jäljendamine, meetod number 2 jäljendamine, matkimine. Noh, nii-öelda see keskkonna mõju ja meetod number 3 on teadlik harjutamine, aga noh, pead teada, mida siis harjutada. Aga igal juhul see omandatakse elu jooksul. Ja siit on noh, väga lihtne, et meie oma lastele saame neid asju õpetada ise õppides. Mul on seda tubli või tore on selle mõttes, kui see on meil on viiane, üsna selline värske viiane. Ja ma ei tea, kus ta on see tunnud on, aga ta on päris pikamalt aega täiesti suvalistel hetkel just päriselt küsib, et kas ma olen tubli poiss, et ta nagu ootab kui kaks seda kiinnitust. Et noh, siis ikka kõik räägid, et jaa, oled olen, et ma ei tea, kuidas sellised puhul oleks siis nagu õige reageerida või? Kindlasti tuleb öelda, kui ta ise nii ilusti küsib, jaa, sest ta on praegu nii-öelda sensitiivne periood. Lastel on arengu faasid, kus neil on mingi teema ja nad tegelevad sellega. Ta mingis mõttes ju seda enda mina pilti paneb kokku. Et väga palju ka, noh, näiteks esimene klass nii ja eelkool nad tahavadki teada ja mida siis ongi vaja meil nagu omandada, on positiivne mina pilt. Ma olen tubli, ma saan hakkama, mul läheb kõik korda, see on õpioskus number 1. Ja ta on väga tubli, ma arvan, selles mõttes, et ta oskab väljendada oma vajadust. Sest mida autor õpetab, eks ole, kui te mäletate, et see tema see tütar Kasia Niike, mis seisis laua peal, siis, eks ole, et ta sai aru, et ta vajab seda õde, ütles, et ta tahab tähelepanu, tema teadis, et ta tahab suhelt, ta kallistas teda ja siis kohe küsis, et kas sa vajad tähelepanu, jaa, kas sa tead, kas sa tahad kallistust? Jaa, et kas sa tead, mida teha, kui sa tahad kallistust? Küsi lihtsalt. Et sendes ma arvan, ta on väga tubli, et ta küsib ja korrutage 7 korda 7 korda 7, nii mitu korda küsib, nii mitu korda. Sest lapsed tegelikult, see on väga tore, see on ikkagi see küsimuste aeg. Ja esiteks see, et tal on aega ja ruumi küsida, et tal on see usaldus, et vastatakse, et see käibki läbi selle nii-öelda korduse. Sest noh, neil on, eks ole, perioodid, need on need eksistentsiaalsed küsimused või noh, näiteks, et on ju me elame kaua ja on ju me elame kaua ja või näiteks, et on ju vargad ei tule, et vargad täna ei tule järgne päev, on ju vargad täna ei tule, et ta on kuskilt püüdnud mingisuguse killu, mis teda ilmselgelt on tasakaalust välja ajanud või teda see huvitab see teema ja ta niimoodi omanud, kui nii võib öelda peatükki, see on väga ilus, kui ta küsida.
Ja ma arvan, et siin ei tasu koonendada ja ikkagi öelda ise ja tasub mõnikord öelda ka, kui on tal see periood. Mina olen küll öelda, et võib öelda ilma küsimata. Ja nüüd just see sõnastus aga tekiski, et kui lihtsalt see nüüd, et ole tore ja tuli, et see on peast olema kui asjaga seotunud, siis on see üldine küsimus kohta. Ta on tekinud kahtlus esiteks ja see ei ole tekinud palju sellest, et nad hakkavad grupis aru saama, et äkki kõik ei ole head. Ja see on lastele õudselt parem kogemus. Sest on neid lapsi, kes kui nad näevad, et grupis keegi ei ole hea, nad hakkavad kahtlustama, äkki mina ka. Mm-hmm. Ma olen pahaduselt neljas. See on selmides, et lastel on väga, väga selge pilt. Ja no, näiteks, no, kui, et, no, kui see kujundav hindamine ei olnud nii mainstream, siis väga palju, et kus lapsed teavad, eks ole. Et see oli ju aasta 2000. Rokan Maares, kui hakkasin tegema arenguvestlust õpilasega, kes ei olnud saanud ühtegi enne. Noh, siis see oli nagu uus asi. Nüüd me teame seda. Ja siis, eks ole, ma olin hästi ettevalmistunud, kuidas ta mingis aines või kuskil läheb, aga siis ootamatust tarkusest küsisin, et kuidas sul läheb selles või teises. Ja siis ma kuulsin, kuidas lapse see enese hinnang on filigraansem. Kui mis tahes õpetada oma. Nad teavad täpselt, kuigi ei ole mingisugust skaalalist, ei ole mingisugust üleklassi ja see kaob väga kiiresti, kui tuleb skaalaline tagasi seda. See siis, Rokal Maare, vabandust, ma oleksin isiklik, aga see on minu kogemus, et läks kaks, tulid skaalaline tagasi seda, kaks nädalat läks ja tulid uued küsimused, kas see on hinde või mitte. Kas sellest hinda saab? Hinnet ei saa. Hinne saab. Hinne on tulekul, noh, pingutama. Tekis täiesti motivatsioon muutus vastupidiseks. Mõi tuli sisemine, ma teen sellepärast, et meilid teha tahan, et oleks hästi, mind huvitab täius, midagi sellist. Aga kui on väline, siis kui palju on vaja viis saada? Või noh, kuidas keegi on kolm saada? Ja täiskasvanuna jõuame ikkagi sinna, et inimesed teevad seda, mida mõõdetakse. Inimesed teevad seda, mida mõõdetakse. Ja noh, kui saada aru, eks ole, et need põhilised asjad on ju mõõdetamatud. Just. Või et iga ühel, nagu siin meil koolis, iga ühel on iga lõpetaja, on oma see individuaalne õppekava. Näiteks, et tublid inimesed on väga erinevad. Või et head õnnestujad võivad olla seinast seina, üli väga erinevad. Üks teeb tiideine, et naab ikka väga tublid. Et sellepärast ma ei tea, kas me mõnda asja mõõdame. No. Ma seda mõõdame, et no, lapse enes ei ole, lapsed ise ja on väga, väga adekvaatsed. Aga no see... Me eeldame seda väga teisi. No joo, ikkagi mitu protsenti mitmest. No see on aru saada. Laste austamine vastamise läbi, see on see, mida me taotleme. Reageerimine ei nõua vanematelt suurt jõupingutust. See on kiire, lihtne. Ei nõua sisemist tööd, ei nõua mõtet. Ja mõnikord on see ka lühikeses perspektiivis tõhus. Nii, on vaja teha vaikusmaija. Lastele vastamine on proaktiivne, on erinevus siis, mitte reaktiivne. Ja erinevus seisab selles, et see nõuab meid palju.
eelmine kord oli minust üks kuldne lause, et see kõik ei õpeta mitte lapsi hästi käituma, vaid vanemaid. Vanemaks olemine ongi nii, et noh, see vastamine tema terminoloogias ongi see, mis me peame vanematena olema, see on meie kutsumus, mitte strateegia. Julgeks interpreteerida kuidagi nii, et see on midagi nii-öelda olemisviisi kehastamist, aga on heas mõttes ka kehtestamist, et me loome mingisuguse nii-öelda suhte kultuuri, aga see saab alguse sisemiselt. Nii, nüüd, noh, et see, et kui me reageerime nii-öelda harjumuspäraselt või nagu instinktiivselt, siis instinktid, neil on oma kindel koht. Vanemaks olemine ei nii-öelda siis suure algustajaga tähenduses ei ole bioloogiline mõiste. Rõhutab nagu meie hea sõber, kes jaanuaris tuleb Inglismaalt vanemaid koolitama professor Reinos Papadopoulos, et usaldage rohkem inimest enda kõrval oma ligimest rohkem kui nii-öelda spetsialiste, et hoidke kokku inimestega enda lähedal. Reageerimisinstinkt, see on destruktiivne, see on nii-öelda see impuls, mis on rajanud tee meis. Kõigel viisil vastamine ei ole seotud nii-öelda selle instinktiivse reageerimisega, küll aga ütleme siis seda niisugust instinkt võib-olla hoida elu, kaitsta elu. Ja seda konverteerida õigel viisil õppimiseks, vaevanägemiseks. Olla selline, nagu me soovime, et lapsed oleksid täiskasvanud. Kui me hakkame seda harjutama, see võib tunduda ebaloomulik või sunnitud või jäi. See võib nii tunduda ja sellest pole midagi. Sellepärast, et võib-olla me nimetame loomulikuks midagi, mis on tegelikult ebaloomulik. Ja see, mis noh, nii-öelda meile seni tundunud loomulik ei tähenda, et see on hea. Meie motiiv on selles, et me väidame oma suurt kutsumust, meie lastel läheb paremini, kui meie leiame aja, jõu, sisemise energia neile vastamiseks. Nüüd see, et mis on loomulik, see on hästi huvitav küsimus. Targemad räägivad, et tulekul on ajad, mil uus normaalsus. Normiks saab midagi, mis tegelikult ei ole normaal. Loomulik on midagi, mis ei ole tegelikult meile loomulik. Loomulikuks saab ta seetõttu või normaalseks. Seda, kas see on nii palju või on see mingil põhjusel võimendunud või võimendatud. Sellepärast on tore, et 21. sajandi õpioskus on võimekus eristada. Et see, mida on palju, see eeltingimata ei pruugi olla õige. See jõud vastamiseks, sest teate, sellel on samasugune omadus, nagu sellel, et see reageerimise kratt hüppab ühe pealt teise peale. See vastamise jõud nakatub ka ja levib ka. Ja et
teeb oma tööd nähtamatu viisi. Mis on vastamine? See on nõue meile, et me toimiksime ette kavatsetult, häälestunult, teadlikult, kannatlikult, lahkelt, õrnalt, ennast valitsedes, pikameelselt, tasaselt, ustavalt siis ütleme neile enda tõekspidamistele või mida me usume, et on vajalik ja õige. Siis, kui meie lapsed valvasti täitavad, et me oleme eeskujuks kõigis nendes lahkustes ja kannatlikustes ennast valitsemises. Ehk see, mida ta rõhutab, ole kõigepealt ise. Ohkasin juba nii kõvasti. Võimegi kokku leppida, et meil on tegelikult see nüline ohkamise kokku. Ma seda ette valmistan, ma ohkan ja ohkan ja mõtlen, et mina, ma siin oleks sinu üksinda, need oleksid väga ilusad hetked, samamoodi nagu teiega koos, sest mul on seda väga vaja. Anonüümsed ohkajad. Õnneks ma olen väljunud sellest anonüümsusest. Ma imetlen, et me oleme nii-öelda ju kõik siin mitte anonüümsed ohkajad. Meil on kõigil tunneme üksteist tegelikult väga hästi. Ähmalt kool tunneb teid väga-väga hästi. Selle pärast, noh, te teateks ole, laps on kodupeegel. Noh, selles ütluses. Mitte, et see oleks nüüd nii, nagu võib-olla vanal ajal öeldi, aga tegelikult me tunneme üksteist väga hästi. Ja see on meie rikkus. Ja selle pärast võib-olla on, noh, mina ohkan küll ja ma, no, mind innustab tegelikult vaimustus selle raamatu suhtes. Või selle autori nutikuse suhtes. Meil oli eelmine kord juttu, et mis on selle alus, on see, nii-öelda... Terviseks. Ohkame ja vaevastame. On... Jumala inimlikustumine või inimeseks saamine Kristuse kaudu ja see läbi inimese jumalikustumine. Näha jumalikustumise potentsiaal, näha lapses Jumala kandja ikooni, pühadust. Ja see nõuab usaldust, et me ei ole üksi oma töös lastega. Reageerimine ühtlasi näitab, et me tunneme ennast ka suhteliselt nii-öelda partneriteta olevat. Kas sa võid küsida, et... Mul on kogu aeg tekib endas mingi konflikt selles, et kus kohas need sõnad ka, mis seal selle vastamise kohta olid. Kuskil tekib nagu see konflikt või selline kattumine vastamise ja järeleandlikkuse vahel. Ma olen kogu aeg leebe ja armastav ja toetav ja ma nagu tegelikult nagu annan... Annan nagu, no see, mis oli just selle reageerimise poole peale, et see liigne järeleandlikkus, et ma nagu just ka annan järgi kogu sellele halvale käitumisele olles ise ikka leebe ja rahulik ja mõistev. See võib-olla see nii-öelda see leebus, lahkus ja kannatlikkus, need tegelikult kirjeldavad meie sisemist nii-öelda seda nagu kliimat olukorras, kus me seame piired, oleme kindlad, ja väljendume selgelt. Võib-olla on see ka nii-öelda nagu tunde tasandi ära tunnetada, et ma olen rahulik ja seda võib isegi nimetada nii-öelda õrnaks kindluseks.
minus puudub see, ütleme niisugune, see sama ärrituvus ja et ma ei pea olema järele, vaid ma olen hästi tegelikult selge, aga samal ajal minust võiks kiirata see niisugune rahu, õrnus. Näiteks hea dirigent, armastatud dirigent, nendest kiirgab sellist austust muusika ja lauljate ja publiku suhtes. Aga nad on täpsed, väga nõudlikud, väga nii-öelda kindla töökultuuriga või sellise kindla sihiga. Aga see kõik, ütleme see võibolla see meie, ütleme see sisemine selline, ütleme see lahkus on ütleme värv või tunne või ütleme see rahukirjeldus. Aga see ei ole see antke minna. On pigem ikkagi nii-öelda meeleseisund, milles me oleme selgesõnalised. Mulle tundub ka nii jällegi, et tegelikult oleks hea, kui me selles olukorras ütleme, mis on see sisemine töö. On näiteks nii, et olukord läheb raskeks. Esimene asja oleks kõi. Tere tulemast. Ma olen olukorras. Kas mul on õstub midagi ära teha, eks ole? Ja kõigepealt nüüd, et ennast, eks ole, nii fikseerida. Ja parima juhu. Meil on inspiratsioon. Nii-öelda selle seisundiga kaasneb, et see sama seletamatu inspiratsioon, et me käitume õigesti. Et mõnikord on, tunneme ära vaja seda alastust või on vaja öelda kogu aeg ühtesta sama. Ja mõnikord on, et näiteks mingisugused asjad, mis meil, kas või ütleme näiteks mingid asjad, poest ei osta mingisugust vahukommi või igal perel on see natuke oma koha peal, eks ole. See tuleb, ütleme, 107. Kord. No, kas osta. Või kui sa tõstad sealt korvist, vaatad, eks ole, mida mina olen sinna pannud. Aga see ei tähenda, et see jõuab sinna. Kas sa selle lingi peal on küll nii? Sest paned sinna, kus need vabandust ajalehed on. Seda ikkagi otsustan mina. Et kui midagi on sinna korvil ära, et ma olen täitsa kindel, et see on ei. See on ei, aga nüüd, kui ma vihastun, on märk sellest, et ma olen sellest kõvini, sellest maangumisest, ma olen sellest väsinud ja rekkud ma pole kannat. Ei midagi isiklikku. See on 107. Kord. Ja see on selge piir, täis rahuga, nagu Mahatma Gandhi. Nii ta hoiatab meid selle tegevuse eest, mis meil on paras juba käsil. Et me oleme nüüd siin saanud hakkama suure vägiteoga. Me oleme endale otsa vaadanud ja see peeglike ei ole pruukinud meile öelda seda, mida ta ütles selle lumivalgekesele. Ma ei ütles, et sa võiksid palju paremini, ema ja isa. Ja me oleme mõistnud. Nüüd peaks tulema slaid, mis ütleb, ärge varisele, sõbrad, olge ka enda suhtes leplik. Teab midagi sellist. Niisiis, vanemaks olemisest mõtlemine tähendab, et me saame aru, kui me oleme valesti käitunud. See on valus, seda tunnistada on hea, mida me oleme kõik siin teinud.
käinud vahelduva eduga, see on normaalne. Ja kui ta kohe motiveerib meid, see kutsumuse omaks võtmine, mis on meid kokku toonud ja püüd tegeleda vastamise, mitte reageerimisega, see on, kuidas me väljendame armastust. Sest lapsed tunnevad seesel puhul end armastatuna. Ja jällegi on nad peegliks, nad peaksid vastama samaga. Pihkamine sünnitab pihkamist, armastamine sünnitab armastamist. See peaks tulema tagasi. Ja nüüd see raamat, need loengud ei lahenda probleeme, sest laste kasvatamine pole probleem. See, kuidas meie lapsed käituvad, ei ole probleem, mida oleks vaja lahendada. Küll aga ta selles mõttes valgustab. Peaks tegema meid teadlikumaks vanemaks olemisel küsimuses ja suhtes vastetud. Tõepoolest igas sellises olukorras on meil valikuid mitu ja seda, et need kiiresti erinevates olukordades ära tunda. Ja veel kord, nagu ütleb, see on harjutamise asi. Alguses nõuab see mingisugust ebaloomulikust või jõupingutust, aga kui hakkab käppa tulema, on väga mõnus. Esimene asi, ole tänulik, võimalus on käes. Jätan. Tõsta ise kohe käsi. Nii siis, me reageerime ka homme ja ülehomme. Vastupidist eeldada ei oleks realistlik. Aga me ju kujutame ette, et homme meie lapsed käituvad paremini kui täna. Et nad oleksid homme sõnakuulelikumad, distsiplineeritumad ja nii edasi. See on ebarealistlik. Me ei saa olla täiuslikud. Aga me saame püüelda kõigepealt ise täitudes. Ja eriti siis, kui emad halvasti käituvad. No nii hästi, me ei reageeri, aga mis siis teha, see oli meil juba eelmine kord, me oleme selline kiire arenguga rühm. Eelmine kord küsisime, et kuidas me siis peame vastama. Aga juba see, et me mõtleme pikalistele eesmärkidele, et me püüame vähe reageerida, muuda olukorda, vanemaks olemist kohe. Aga enne, kui rääkida vastamisest, on nüüd pikk teema, et nii-öelda see olukorra nägemine või mõistmine, seal lapse mõistmine on järgmine suur teema, miks lapsed käituvad halvasti, mis on halva käitumise taga. Ühesõnaga, me oleme juba väga palju omandanud, kui me tunneme ära ja püüame reageerimisest hoiduda. Ja oleme tänulikud, et selline olukord on, sest selles me õppime. See ei ole midagi, mida peaksime oma elust tahtma üle parda liita. Kas me võiksime siin midagi arutada või jagada või lähme edasi? Ja, võib-olla seda, et laste pealt tegelikult on väga hästi näha, et
julgemad reageerivad vastu, et nad hakkavad samamoodi karjuma, nagu nende peal karjutakse. Vähem julged siis tunduvad ennast kuidagi maadligi ja ei tee üldse midagi või kuidagi. Siis ta käitubki täpselt nii, nagu temaga käitubakse. Kui vähem reageerida, siis nemad nagu hakkavad rohkem. Et kui nad võtavad selle, ka selle reageerimise mudeli üle, aga kes siis nagu ägedamalt ja kes vähem ägedalt või nagu pole erinevalt. Ja muidugi. See on täitsa selge ja No, mina lisaks võib-olla omalt kogemusest, et inimene ikka reageerib, eks ju. Aga no väga hea on, kui inimene on reageerinud, mitte vastunud, et siis pärast tuleb ütletud, kuule anna andeks, siiralt, eks ju. Aga seda on väga raske teha. Et, no, ma arvan, et vanema jaoks on üks raskemalt asju. No, see vajab pingutus. See on ka harjutamise asi, ma olen seda palju harjutanud, on see täiesti käpas. Aga see töötaks, et vähemalt laps näeb, et okei, keegi on vihaseks läinud, aga ta saab aru, et see oli valesti tehtud ja on vabandust. Muidugi. Suhted on tugevad. Ja muidugi. Ei öelda, et just kui näiteks seda vabandust, ma olen väsinud või näiteks, ka mingisugune nii-öelda kokkuleppe, et see võiks meil olla nii. Muidu, eks ole, läheb keeruliseks, võt juhtus, no näete. Ja siis, andke andeks, ma eksisin. Pole midagi. Umbes me kõik oleme inimesed, lähme sõbralikult edasi. Aga mõnikord nad ei ole. Ma arvan, et see on niimoodi, et tal on siis vabadus mossitada või näidata solvumist välja. Ja see on tema õigus. Tegelikult ta ikkagi, ma arvan, et see on väga tähtis. Ei, no mõni aeg pärast ikka. Ja muidugi. Alguses ei taha. Nii pool tundi maksimum, siis on kõik alles. Jaa. See on lapse õigus siis olla pettunud või solvunud või ka seda väljendada. Aga lastel on vajadus vanemaid armastada ja austada. Ja kui me... Ma arvan, see... Lihtsalt, et miks ma ütlesin, et kui ma reageerin, on sisuliselt suur käitumisviga paremini. Et seda võib ikka parandada. Jaa. Ja tegelikult pärast ütleme seda andeks palumist ja andeks andmist, mida ka vaja õppida, kui magus see kõik on, mis järgneb. Et mõnikord ongi mingisugune selline ootamatu, mis jama selle oli lihtsalt sellest, et igaüks tuli oma mingisuguse stressi või pingetega. Kõikil olid kuskil mõtted mujal, oi, aga me oleme nüüd ju koos, mis Noh, ei ole meil vaja kulge ja mitte, et ma ütleks, et äike puhasta põhku, aga mõnikord pärast andeks palumist ja leppimist on see tegelik vähedus ja ilu. See on väga vajalik praktika, on põhes andeks palumine. Ja kui ise seda näidata, et lapsed näiteks ei oska andeks paluda, aga midagi sellist oli, siis ka ilma andeks palumata näidata, et see on mööda, see on läinud, kõik on andestatud. Oli, seda pole enam, see on olema, see haihtus, kõik. Vaatame, mida toob uus peatükk. Miks lapsed halvasti käitunud? Õde Magdal on meie hea sõber sealt Inglismaa kloostrist, kus me regulaarselt käime.
ütleb, et meie eesmärk lapsevanemana pole mitte usu edasi andmine, see on see sama nii-öelda salaviisi töö, milleni meie nii-öelda käed ei ulatu, kuid meie ülesanne on aidata kaasa sellele salajasele nähtavatule kasvamisele. Me oleme kaastöölised millelegi, mis on midagi väga suurt ja ilusat ja tegelikult salajast. Ja koolis me näeme seda palju, kuidas lapsed kasvavad ja me üldse ei kujutagi ette, et meil oleks selles mingisugune märkimisväärne roll, kui nendega toimuvad imelised kujunemised ja sirgumised. Nii, see on pikk, eks ole, situatsiooni kirjeldus hästi armas. Lähed, eks ole, õhtul last magama, pane seda kallistama. Pisara sadu. Mis te teete? Aga mis asju on aevast? No, ütleme nii korralikult. Väga võik. Aga noh, eks ole ju tulisem vanem võib ka. See ei ole mingi probleem. See ei ole, no ma ei saa. Mis siin arutada? Jah, aga kohe on siit väike üllatuslik, eks ole. No, räägime kõikpealt aevastamisest kui metafoorist, kui kujundist. Et mis seda aevastamist ise loomustab? Seda ei saa kontrollida, eks ju? See tuleb. See ei ole midagi, kas aevastamine on ebanormaalne. Ei ole. Aga mis põhjus? Võib olla erinevaks selle haigus, allergia, ükskõik, mis see käib. Mitte ainult lapse pole meie kõiki juurde. Kas laps on süüdi? Ei ole. Kas ta saab aevastamist ära hoida? Ei saa. No mis te arvate, kuhu sa metafoormeid juhida? Meil oli see keelutud aevastamist. Ei, mitte enne. Mis te arvate, mis järgmine slaid on? No kõik muud käibused on samamoodi, ta ei saa seda kontrollida. See on enne keelud ka, mulle nii meeldib, meie õpilased alati. Vastavad sellisele küsimusele, kui õigesti, kui mingi täpne küsimus, alati tuleb õige vastus. Nii tore! Kas ma olen tubli või? Halastamise peale. Ei! Las ma mõtlen, kuidas need vastata õigesti. Vastata sama vaimus. Sa vastasid see kõige ka. Ei, no see rõõm, eks ole, oli nii-öelda juba vastus, mis oli nii-öelda õhkkonnas. Jaa. No üritate aevastamist ära hoida, eks ole. Noh, eriti kui ma tulen kallistama, et kas sa ei võiks aevastada mõnel muul hetkel. Mitte sellist. Aevasta pärast. Aevasta pärast, eks ole. Meil oli täna hommikul tore lõpu. Me ruvin pinget natuke. Meil on kolmandat päeva kodus turtel tuvi. Ja siis eile õhtul lendas mulle, eks ole, pähe istus. Ja siis, no oli suur elevus, ma ütlesin, ole hea, palun ära pissi, palun ära kakka. Sest no, lapsed sa otsisid telefonet piltuda, ma ütlesin, palun ära pissi, palun ära kakka. Et ole hea, ta oli no tükk aega, see kui terve fotosessiooni läbis, väga edukalt. Ja siis, no muidugi täna hommikul vaara tundi üles, hakkas kõik see tuvikene suur peale. Ja siis üks lastest hoidis ja siis järskus vaikus. Aga ma nagu sain aru sellest, et ta ei ehmatanud. Ta jagad, mis siin oli ja nii. Vaid, et see tuvi oleks tore olla. See oli tuvi uvides istuda, et mitte ehmatada noot tuvi last ära. Ja see oli nagu täitsa loomulik asi, sest kui ta oleks pissinud ega, siis sellest ei oleks midagi olnud. Lihtsalt see mingisugune. Sõnaga,
Need asju tuleb rahulikult võtta, kui tuli kakab päeva. Nii, ja ta ütleb, me juba oleme teel, juba eks ole vihja meil realiseeritud. Mida teha, kui laps aevastab? See on meil nüüd võtme märksõna, mis meid aitab järgmises keerulises olukorras. Õrn naeratus. Me ei ärritu, me ei hoia ära, ei suru alla aevastamist, vaid õpetada kasutama tasku rätti ja tegeleda sellega, kas on kuskil mingi allergia, oled sa külmetanud, kas meil on tolm pükkimata või meil on kassi allergia. Nii siis, algkäitumine on see sama, mis aevastamine ja samamoodi me peaksime sellele reageerima nagu aevastamisele. See on võimalik, kui me näeme kaugemale, sügavamale, tõenäoliselt laiemat teises seisundis. Nii, siin oli tore lugu. Kaheaastane mõtku ei lõigama väikest õde, mida ma saaksin teha, ta võimise lõpetaks. Ma ei saa aru, kuidas ta nii tige on. Saab mind vihale, kui näen, kuidas ta beebile haiget teeb. Ja nüüd ongi suur vahe. Miks ta lööb väikest? Tahaksime selles olukorras vastata. Aga kõigepealt peame peatuma ja järele mõtlema, miks. Kas sellepärast? Et see tuleb järgmises slaidis, et algkäitumine on ikka algkäitumine, löömine on löömine, tülitsemine on tülitsemine ja vanematele ka suhteliselt ühel viisil reageerime. See kõik on nii-öelda kuldne klassika, vaatamata sellele, mis halva käitumise põhjustas. Parim vastus nüüd beebi löömisele või laste omavahelisele tülitsemisele sõltub põhjusest. Algpõhjusest. Üks asi on see, kui kaheaastane lööb beebit, kuna ta tunneb, et ta on kaotanud kontakti emaga ja on armukade. Teine on see, kui ta on pahane, et beebi ei mängi temaga. Kumbki ei õigusta löömist, aga kumbki põhjus eeldab erinevat vastamise viisi. Ja seda tõhusat vastamist konkreetses olukorras ei saa olla enne kui mõista, mis on see algpõhjus. Et see on jälle üleskutse nii öelda sellele sügavamale nägemisele. Kui ta otsib kontakti emaga, mille ta on kaotanud, siis on asi, eks ole ju nii-öelda emas. Aga kui ta on pahane, et ta ootaseks ole õde või venda mängu kaastast, aga see ei kavatsegi mängida, vaid ainult magab või karjub, siis on vaja, eks ole seletada, et läheb aega. Või et temaga saab mängida ka, eks ole vahetma koosmärk, meil mingi rolli, et mängime, et sa oled, sa oledki ema abiline. Nii siis, meil on tegu, et nii-öelda aevastamisega, ehk alva käitumisega, esimene asi küsin, huvitav miks. Ta räägib enda pikka ajalisest nõustamispraktikast pereterapeudina. Ja ta räägib, et kui ta küsib vanematelt, et mis te arvate, miks, siis tavaliselt on esimene vastus, et pole idee või pole mõelnud, vaid tullakse abi saama, et see oleks möödas, mis meid kõiki vaevab. Ta toob nimelise näite. Nad tulid perega reisid, kus ta pere ainsa autojuhina oli 15 tundi järjest olnud roolis. Nad jõudsid koju ja ta läks prantsti viskas voodisse. Ja prantsti tulid sinna kaks tema tütart ka ja ta ütles,
palun minge oma voodisse. Ignoreerisid. Siis ta vist ütles korra veel, et meie peres, kui me võtub kodru, et igaks voodisse midagi sellist, noh, null reaktsiooni. Nüüd, eks ole, oleks juba võinud, et ma olen väsinud, ma ju üksi juhtisin terve teo midagi, siis oleks olnud see reageerimine. Ja ta sai aru, et selle, et ja ta ootab lastelt sõna kuulmist, see on tema oleks hästi ikkagi, et meie peres kuuletakse sõna. Ja teada selle juurde, et kui isa ütles, et iga üks magab oma voodis, siis see peab jääma kehtima ka olukorras, kus kõik on rämp väsinud ja ta saab aru, et selle põhjus, et ta lapsed parasjagu ei kuula sõna või ignoreerivad kõiki perereegleid ja kokkulepeid, on ainult üks, et kõik on väsinud. Ja nüüd ta vastab lähtuvalt algpõhjusest või sellest nii-öelda väsimusest. Lihtsalt ollakse väsinud, mitte lapsed ei plaani mingisugust vastuvõkku. Ta kogub endas jõu. Tuleb rahulikult voodist üles, võtab ühe, liib oma voodisse, ühe, võtab teise ja rahulikult, võt nüüd on see, olen õrn, kannatlik, lahke, ma ei ole vihane, kui ma näid seal passin. Vaid õrnasti, lihtsalt ma jään kindlaks, ma olen selge, meil on. Meil pole, et ta tegi seda morades. Mõnes kõndis. Yeah. Ei. Must on see nii ilus, noh, ka nagu selge või inspireeriv see läbi näide. Et annan aru, kõik me oleme väsinud, vahe on milles. Nemad on lapsed, mina olen täiskasvanud. Eelmine kord oli teema, eks ole, et me hakkame ka käituma nagu need lonjakad lapsed. Aga see natuke tähendab ka seda, et ma oma vajadused nagu surun alla sellele, et ma leian endas selle jõu ja surun alla selle oma vajadused, et tegelikult on väsinud ja ma tahan lihtsalt magada. Ma julgen küll noogutada. See on niimoodi, et osetõides, ütleme ju nüüdisaadne psühholoogia, et üks ole kuldmatto on ju see, et sinu enda tass peab olema täis, kõigepealt hapnikumask endale, et kõigepealt olid see enda vajaduste eest. Ja siis ka... Kas tõesti nii on? No... On ikka küll. Sest et näiteks Gordon Neufeld, eks ju, no kui te tunnetate, ma ei tea, kuidas eesti keeles on, kas Theory of Development. Kindumus. No see, mis on lastega seotud, ja ta ütleb üldse, vanemad unustab ennast üldse ära. Et lapsed on ja lapsed, need on kõige tähtsam, et hoolitsege nende eest. Et, kas te ütlesite auto oli kava? Gordon Luther. Ei tea tõesti. Ja kõik, mis selles raamatus on räägitud tegelikult 100% klappu. Aga huvitav oleks saada mõned viited temale. See on kõik kätte saanud. Gordon Neufeld on ja see on palju terveteooria. Gordoni perekool vist? Ei, need on Thomas Gordonil on perekooli, need on erinevad. Ta on ühend riikidest, väga tuntud psühholoog, aga lendab ka palju lapsi. No, tähendab, siin on ju, ütleme, see on nii-öelda õigeusu autor, kus absoluutselt esikohal on teine. Ja armastus on tegu eeskätt ohver. Absoluutselt üheselt kõigepealt teine kompromissitud. Ja armastuse sünonüüm on ohvritegu. Ennast ohverdab tegu. Ja see on huvitav, et see jõud tuleb. Kui me mõtleme, et laske nüüd mul olla, ma kogun jõudu, siis ta tuleb natuke. Aga kui teha ennast ohverdab tegu, ennast salata, siis tegelikult tuleb hoopis teissegune jõud. Mingisugune tugevus, mis
võib-olla see tuleb sellest, et ma suutsin selle olukorra nagu lahendada mõistlikult. Et tuleb see jõud sellest, et ma ei, noh, iset ei sattunud sellesse enesealetsusse, et ma oha ei jaksa arvata. See tuleb kõige sellest. See jõud, millest tuleb? Jah, et ta tuleb võib-olla sellest, et ma suutsin selle olukorra lahendada mõistlikult. Muidugi, jaa. Ei, noh, näiteks see, et eks ole, et mingisugune, näiteks, see õhtune elu on ju väga kiindlad etapid, eks ole, hambapesu ja kõik siis voodisse pugemine. Ja et nii-öelda kanda tegelikult kõike seda enda energiat juba ette, kuigi tundub, et seda ei ole ja juba seda tehes tekib seda nii-öelda energiat juurde, seepärast, et ma juba olen nii-öelda õige soone peal. See juba tegelikult kannab mind ka. Minust tegelikult kreateerimisi jooks vähem mõelda, kui sa hakkabki mõtlema, paned ennast teise inimese kindladesse, sa saad ka aru, mis ta tahab, et sa jõuadki lõpuks sellele, et su laps ei onnigi mitte kunagi, vaid et tal on mingid olukorrad. Ta tegelikult ei käinudki nagu arvasti, vaid et ta nagu millega pärast juhtud nendesse, kui seda mõistab, siis see tegelikult sinu laps ei reageeri ja sa ise ei reageeri, et sul tekibki sõita nagu et ta reageerib üli harva tõesti võib-olla siis, kui ta ongi üli väsinud või kõik sellist. Et see kuidagi on sellise süsteem, mis hakkab ise toimima oma arust. Mingis mõttes seda võib võrrelda nii-öelda nagu stiili ja kultuuri loomisega, aga ühel hetkel see tähendab suuna muutmist isegi kui nii võib öelda. Siin on hästi palju neid millegi lausa vastupidi tegemist, näiteks teise keskmesse seadmist, näiteks nii-öelda selle asemel reageerida, stopp. Ma mõtlen, ma vaatan, ma jäin, on mingi sisemine töö, siis see hakkab ehitama nii-öelda ennast ise. Lastele, et kui sa need väärtused, mida sa püüad edasi anda, et mitte sõnadega, et sa seletad neile ratsionaalselt ära, kõik on väsinud, mina olen kõige rohkem väsinud, et nagu jääd peale selles, vaid et sa näitad, et sul tuleb elus olukordi, kus sa oled väga väsinud, aga sa pead ennast kokku võtma, et siis sa ei saa öelda, et ma lihtsalt ei jõua püstida ostest ära teha, et see nagu ei lase asjadel oma poolu minna ka sellistes olukordades, kus sa tunned ennast kehvasti või sa oled väsinud. Et mitte niivõrd, et see reegel on see, alati iga üks magab oma voodis, aga just see, et enda käitumisega ja enda seudas, et leida see jõud, et olla selleks elavaks eeskujutust. Vahel on jää lihtsalt huumoriga võttes, et kõik ei võtta, et lihtsalt olen muidugi, mis ma teem. Kui ongi mingi tõnise väsi, siis lõpuks nagu on aeral terviseks. Huumor on toimetuleku mehanism. Konstruktiivne, kui ta on hea saa olnud. Mingi väiksem väsides. Kui kõik on väsides, siis miks mitte meie arust. Saagi me teada, siis võib-olla teoreetud meie vastides. Mul on endi liivika väga sinu sõna, et see jõud, siis tuleb nagu jõud. Saagi ju õnnestu, aga kui see on teadne valik, Tõepoolest, mis tuleb nüüd jõud, sama südame jõud. See on mingi ära kundmine, proovige kasvõttes selle, et seda kõnda. See on teistmoodi, see on teie selle teie teadlikuse või selle otsuse, selle ohvri otsuse, ohver võib-olla Eesti kohtkoolim sõna. Ja siis kõik muu on kaob ja tuleb selline jõud. Et see on seda tagasi saavad, kui seda ükskord on pingutanud, et see on tõesti üles ehitanud. Alati üles. Mul oli küsimus, et ma arvan, et see on juba üleelmine teema, kui ma olen hästi aegade jaoks olnud. Kuna sellised autor ka viitis, et tema jaoks on tähtis, et vanemate sõna selles peres kuulatakse.
see on seotud selle piiride seadmisega ja mis need piirid siin on, mis on. Aga kas need piiresid, nagu lapsevanem, võiks selle raamatu kohaselt lihtsalt ise seada, kui seal on ka läbi rääkida ja selgitada, et lepimalt kokku, et mingi sellised piirid. Või see ikkagi vanem on või siis seda ise teha. Ja kui palju, see on nagu testi selleks võimaks. Nende võimaluse andmisega lapsele ise proovida eksida ja näha, mis toimib või toimib, mis on olemas selline. Olmene näide enda puhul, ma ei tea, kus siia on soovit, kuidas lahendada selles kontekstis. Näiteks laps hommikul õues on juba külm, aga tuleb õhukselt riidesse. Tegelikult see kõik on annas, on kui välisuust, olemas, kui vaatavad, kui välisuust. Ma vaidan lapsega, et kas sa pead panem sooja õhkida, või õpetelge, et pead. Pane sooja riidesse, et see jääb haigeks. Või teie, et on jõulukül, ma ei jää haigeks. Teie, et sa paned selle õpetelge. Et kas ma käestan lubama haigeks ja proovida, kas ta jääb haigeks ja jääb. Ja ma ütlen, et see ei lähe uustas välja, et seda on sooja õhkida. See on väga huvitav küsimus. See on niimoodi, et nagu mingid, näiteks, et sõiduteele me ei luba joosta, mingid läbirääkimist ei ole, siis mida suurem laps, seda rohkem jääda seda partnerlust. Ja ühel hetkel see sama ohve või see loobumine või enda salgamine on midagi ka väga reaalselt, kui lapsed on, ütleme, nii-öelda juba seal ilist teismelised, kui nii võib öelda. Siis tegelikult ongi vaja, see on möödas, see meie reeglistik, siis tulebki vaata täielik vabadus, et see aeg tegelikult on küllaltki lühike, selle jooksul ka muutub, sõltub lapse vanusest ja sõltub teemast, et nüüd näiteks see, et pane sooja õpe selga, see võib olla ka näiteks niisugune huvitav algpõhjus, et inimestel on erinev see termodünaamika, kui midagi nii võib öelda, inimesed väga erinevad ja lapsed, ma vaatan, mõned on ikkagi siin väga õhukesed riigis ja nad ei tunne külmi. Ja seda on vaja aktsepteerida, et seda tegelikult on vaja oma last õppida tunma, on neid lapsi, kellel on kogu aeg pala. Ja näiteks ma mõnele lapsele võtlen, osutas viies aasta, ütlen, et võtan seljast ära, iga momiku teretan. Võtta seljast ära, see on ka pala, sest mulle tundub, et tal on puhvil ja ta on nii paksult riides, et mulle juba teda vaadata, sest mingi ei paati, aga pala. Ja ta ütleb, et nii hakka. Ja järelikult tal on vajadus, et see on väga huvitav. Ja on lapsi, kes seda ise tajuvad ja on lapsi, kes ise ei taju. Ja on neid, kes tõesti kannavad mütsi, et iga õue vahetund on kindlad püsikunded. Tuleb minna ja öelda, mine pane müts, mine pane müts. Ja siis nad lähevad. Ja siis tegelikult hästi rahulikult. Ja siis on tegelikult need, kellel see... Ja siis on neid, kes... See on väga erinev on see. Et aru saada, minu arust on seda täitsa huvitav arutleda. Et mis moodi sa tajud ilma, mis moodi sa tajud, mis sulle riietus on mugav ja näiteks lapsi, eriti kellel näiteks on olnud raske sünniprotsess või sünnitus on olnud raske, siis neid võivad ärritada, näiteks osad joppeed, osad kampsunid, osad salide mütsid ja see on päris siiras, kas mingisugused need materjalid või need sildid või mingisugused... See päriselt ärritab neid ja seda peab aktsepteerima. Et need läved erinevates küsimustes on hästi erinevad. Nii nagu nende inimeste vanused, emotsionaalsed ja sotsiaalsed ja kõik on erinevad bioloogilisest. Nii on ka, ütleme, üks laps, et ta on nii palju neid järkusid erinevates küsimustes, et mõnes... on ta näiteks kõrge valulävega hästi vastupidav ja mingisuguses teises küsimuses on ta väga habras ja peenekoeline ja siis kõike seda teda tundma õppida või see on väga huvitav küsimus ja seda tasub uurida, miks ta ei taha õppada või näiteks teine, võib-olla õppis teine põhjus, näiteks on tema jooks tähtis kuulda mingisuguses väikses seksuse kampa ja seal on just sellised joppe.
või kellegi, kes on tema jaoks autoriteet, on sarnane õpe. Ja minna mingi teistuks õppega on nagu enesetapp. See on väga huvitav uurida. Hommikus tahaks kiiret uksest välja, et jätkab arutud. Ei, aga niimoodi teab jälle ribast, ma räägin enda kogemustest. Näiteks on terve rida teemased, mida tahaks arutada oluliste inimestega. Kas oma perekonnas või tööjuures või sõpruskonnas on mingid teemad, mis on tähtsad. Isegi nad on ju, nad ei oleks muidu tähtsad, nad võivad olla ka natuke valulikud. Siis võt üks selline kannatus on see, et panna need ootele. Et nad ootavad õiget aega ja mõelda, et ta ei ole süüdi, et me pole veel sellest rääkinud. Näiteks, et ma tean, et sellest oleks hea rääkida, aga et ma ei saa seda deklareerida või lihtsalt öelda, et seda on vaja arutada ja veel tähtsam, see tõde, see ei ole minu monopool, vaid see tõde selgub meie selles vastastikuses vestluses ja see on mulle sama huvitav. Kui ma arvan, et temal on huvitav see, mis mul tal öelda on, see on väga huvitav. Et, ja mõnikord on nii, et mõtled, et, et sellest oleks vaja kindlasti rääkida, sest tal on sellest kasu. Ja siis sa mõtled, et sa räägid, nüüd see päev, mis algab, ma räägin, ei tulnud seda lõimust. Veel. Ja see on väga huvitav, et on nagu tekitada seda aega, järelikult on ikkagi, Need päevakavad on meil kõigil hästi tihedad või et planeerida sisse aeg, kus me peame nii-öelda need perenõupidamised. Arutelud, peame nõu, räägime, kuuleme arvamusi, seisukohti. Lapsed on väga arukad ja väga, väga huvitavad seisukohad ja vaatenurgad on meil. Ja, väga mõtlema panevad. Tore teema, mis võib olla ja see oma halb põhjus, miks ta ei taha seda juurde. Ja see võib olla vabalt, et tal oli siin oppe seljas näiteks. Ja meile ei ole sest eri kiusamist. Aga piisalt, kui keegi, eks ole, läheb mööda ja mida ei õpeta, näiteks midagi sellist, et on lõpuks lapsel. Jäta või bussi, kes sõidab sinna. Ema läheb sinna keskjaama järele. Ma läheb käinud kõnid. Et miks nad midagi ei taha? Vaatame selle tera ära, mis Eeva isa ütles enne, kui meil keli kokku. Nii siis, kui lapsed halvasti käituvad, sest nad on üleväsinud, jääme samade reeglite juurde ja valmistume suuremaks võitluseks. See võitlus seisneb meie sees selles, kas ma tõesti pean leidma selle jõu. Kas tõesti minu õigused ja vajadused ei maksa midagi? Parim vastus on kannatlikkus. Et me viime rahulikult nad magama ja teadmine, et järgmisel päeval me lähme varem magama, et see üleväsimus tagasi teha. Lihtsalt hakkame varem õhtuste protseduuridega pihta, nii et ilma suurema välja kuulutamiselt, kella 8 asemel 7:30, nii hakkame sättima. Ma ei tulnudki mingisugust sellist lapsõiguslaste. Hästi, ja lähme ja tuleb unevajadus täis ja jälle. Tõhusa vanemaks olemise aluseks on mõistmine, mis toimub meie lastega teatud vanuses. Väga huvitav, et siin me taipasime üheskoos. Ja arengufaasis, eks ole, et ta küsib, järelikult on see tale arenguliselt tähtis näiteks on see sama, et on mingi periood ja see on väga huvitav vaadata. Ja üldiselt on selline muster, et vahelduvad rahuaeg ja raskema. Ja siis on niisugune rahu nagu inge tõmbe või teatud sellise nagu siis see
küüdselt, siis tuleb hakata relvi valmis panema. Sellepärast, et kui ei tuleks uut kriisiperioodi, siis ei toimuks ju kasvamist. Ja kui toimub siis võitluse periood, siis me teame, et varsti me maitseme teatavalt viljakasi. Omandatud oskust nüüd siis nii-öelda elatakse selles. Aha, siin on nagu see vanemate klassika. Et tavaline selline trafaretne, et halvasti käitub, ta tahab lihtsalt tähelepanu. Ma pühendan selle peatuki tähelepanule, kuna kuulen seda nii tihti. Ja muidugi mõtlevad vanemad seda negatiivses tähenduses. Kuigi mõned, et ta tahab tähelepanu, selles nagu laps on süüdi. Aga ta käib, ta tahab tähelepanu. Aga sellise tooniga me mõtleme. Kuigi mõned lapsed käituvad inetult, kuna nad soovivad, et kõik neid vaataksid, tahaksin siiski öelda, et tavaliselt otsivad lapsed kontakti oma vanematega, mitte lihtsalt tähelepanu. Kui te olin ühe värvuse, kus te slaidikagi ära kaotavad, see, kus ta ütleb, et see aevastamise metafoor on, tähendab halvasti käitumist. Halvasti käitumise on täpselt samad nii-öelda tunnused. Sellised juhtub, seda ei saa tagasi hoida või ära suruda. Maha ja parim vastus selleks on õrn naeratus ja õpetus kasutada taskurehti. Oleme täpselt, meil on ka siin oma reegid, et seitse, kas on inimesed õhtu rahul. Või on kellegi mõnikul pakiline? Mitte pakiline, aga tähtis. Palun andeks, kui nüüd targutasin, kuidagi selles mõttes, et kõik olema samas paadis, samal jõudis.